Ya. Tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita enda ulih mayuh siti. Pama meh bisi dikenatai ka aku ngambi ke bisi dinga nyadi tu nyu dua iti iya au siti ba channel aku ke besai nyin siti ditu dua udah sehari tu. Nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ngambi ke nyamai agi dinga kita ka nampung ke kita Cherita Muling ba tusun ke 22. Nyadi asai-asai aku tusun ke 22 tu angka ta tusun pengujung cherita Muling tu laban nadai agi Muling deh udah pulai ngagai menua asal iya. Aa nya kebuah iya aku ngumbai tu pengujung. Agi mega aku ngerebak tu ka tiga. Tiga ramal aja ke agi bisi ditu. Nyadi nya enti ulih da rumban aku ke tembu aku tiga ramal tu. Au nyadi ba tusun ke 21 cherita tu deleka ka aku naka muling ke udah mati. Sida serumah nya pan nyau ngulit magang ulit muling kenu ko cherita ka diberi sida lama tu. Laban bebasa ke muling siku ari orang ketegal kering ngangkat ke menua sida nya dia. Tang menda mukai-mukai dani pagi nya manyi bini muling kenu ko cherita madah ke utai ke nyadi dalam mimpi iya. Udah sida nya dia nemu magang utai ke dipadah tuai rumah Banjang pan lalu nitih utai ke dipadah manyi nya nyabut tambai ulit sida ke ba tebing ai lalu pia mega ulit ke ba pintu sida manyi pan lalu di buka deh. Iya pama bisi ba pintu bisi ba tebing ai din baka nya ko tambai ulit gaga re suba. Ingat kita bendar anak jaguk. Ke utai ulit iya nya. Nya sapa sapa ngelanggar ulit nya ka ngelaban nya ka maya nya baka nya ko. Nyadi udah utai nya dibuka sida magang endang betesau meh sida tu bepadah ke rumah ke engka ke enggau sida ke begau ke pemati muling suba dipadah ke magang laban madah ke ulit muling tu enda nyadi dulit. Laban enti munyi ke cherita dipadah manyi dalam mimpi, iya enda mati. Iya pulai ngagai menua asal iya. Nyadi pia mega iya madahka manyi iya nya lumpung manding anak keling pulai ke Panggau. Pia deh ko. Nyadi orang bukai ke datai dia kenu ko cherita semua meh tegenung magang ninga cherita ke tusi manyi nya. Angka amat meh tu pia deh ko sida iya. Enda patut tu bula. Kitai ke meda penyelai iya. Maya ka ngatung bangkai iya, bangkai iya nyau lempung, pia mega lalu dipuput keribut narai temu kini ke tunga. Dia kitai ka meda utai tu angka amat. Pia ke ko sida iya, enda ke ngumbai manyi nya bula. Tang enti iya nyengala amat. Tegal kering orang Panggau baka ke mimpi manyi nya tentu anak iya dua iko nya bisi murih muling murih apai iya. Enda patut iya darah orang Panggau enda tegal enda kering pia ku sida. Nya nyadi ba rumah nya anak iya sigi nyelai agi ari pendiau anak biak orang bukai ke ba rebak. Rebak berebak enggau iya dia kenu ko pia mega ke ba rumah Sengiang lalu pia mega iya ke ba rumah sida Banjang din. Sigi ulah enggau pengawa ke kereja dua iko tu sigi lain ari ngurang kenu ko. Ingat kita tu besapit dua iko tu suba. Nyo nama deh leka kitai dulu ngenang sida tu ke udah badu ngulit. Ati gaga meh. Tang bekeni ku gaga tusah mati manyi neh. Laban bekeni ku iya madah diri enda mati iya nadai enggau begulai dia. Mati meh nya. Pia neh. Nah, nadai iya ke nadai ngabas agi. Enda ngabas iya kenu ko. Nadai ngabas laban udah bisi mensia danyung kia. Laban ke bendar penatai anang sigi nganyung mensia nyaga kitai Iban ba menua nya. Ha baka nya ko cherita tu suba. Nya ditu kitai nyu ngenang sida lituk. Orang ke ba rumah lituk. Lipa ingat kita lipa. Tu siku ari orang ketegal berani kering tu. Lipa tu. Iya nya meh ke bisi hal nimit enggau muling suba deh. Tang kati ku enggau iya enda berani ngelaban muling laban maya nya iya meda muling ke ngelaban jugam dua iko nya. Jugam dua iko nya kira leh ngelaban muling taja pa enda mati peda iya dia. Tang maleh jugam nya lari deh. Nyadi ari nya Lipa suba enggai ngelaban Muling enti ne pia kada enda temu ke dia laban ketegal berebut ke manyi nya uhh tang nasib agi enda ngelaban nya enti ngelaban nadai nadai rita agi diatu iya enda ngelaban lalu mulai kediri. Nyadi sida Lipa tu kenu ko cherita gaga amat ninga rita Muling udah mati. Suba kitai ninga ke berita sida iya. Bulih munsuh, bulih pala ngayau kin kitu ambih menua. Nyadi tu iya muling udah nadai. Engka nya meh berita sida din pia deh ko iya. Nadai agi. Diatu kitai ke bulih sigi dua enda temu orang. Nyadi udah tu ila au enda ibuh iya sigi setengah igi pan ulih kitai datai ba sida iya din ngambi sida nemu pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita lipa laban siko ari orang ke dikarap ke sida iya enggai alih tu kira baka ke ka mekit rumah sida muling semenua ne. Sida tu amat sama bansa jauh ari pangan diri enda jauh nyema baka kitai tu sama bansa aku tu Miri orang ti Kapit din. Baka nya kini sida tu enggau pangan diri jauh de enda meh ngenyauh nya pia aku ke nyebut ke baka nya ne. Nyadi lipa tu tadi lalu nguji ka ngesai ke bulu siga iya ngambi kerita iya dedinga orang rumah Banjang dedinga orang rumah Sengiang ngambi ke apai manyi nya suba nemu tuan rumah Sengiang kenu ko ngambi ke sida manyi ninga ga rita iya pia deh ko runding lipa iya pengesai ke bulu siga ngemai sida serumah iya ngayau ga. Nyo nama deh ka meh sida serumah laban ngarap kelipa. Sida iya pan nurun ga ngayau. Nyadi penurun sida tu angka tak pemai lipa meh kini ketuju debai iya laban iya tu siku ari orang ke nemu agi pengawa utai baka nya taja pa iya tu. Ukai orang tuai tu. Tang iya kering sereta tegal tau dikarap. Nyadi orang nitihka jaku tuai rumah lituk. Enti kita nemu tuai rumah siku ari orang ke dikarapka orang tau ngiring orang ba rumah nya, tang iya tu lebih agi arap ke lipa ari arap ke empu. Laban rangkang lipa nya enda baka ngeya. Nyadi dikira sida sema tuai rumah lituk tu. Nyau enda dapat, sigi lipa, dasuh sida nganti nyadi tuai dia. Laban nya aja orang ke ulih nyaga rumah, orang ke ulih ngiring sida dia. Ya deka. Nyadi sida tu nurun ngayau. Nyau lama meh sida tu bejalai kenu ko timpuh sigi udah de gaga sida iya. Sida tu ngayau sida serumah iya aja. Enda ngemai orang. Laban sida tu. Panjai diri rumah neh. Sida iya aja nurun ngayau. Nyadi nurun sida ngayau datai ba menua munsuh nemu amat nemu lipa tau ngemai sida iya. Tang nama utai kena temu iya tuai rumah lituk ga madah. Nyadi datai dia sida iya endang baka selama belalai ngaga langkau pemansuh chukup maya kenu ko cherita sida iya pan ngabas rumah pengerapit rumah munsuh. Nyadi ngabas pengerapit rumah munsuh endang sigi lipa enggau tuai rumah lituk enda iya ngandau ke orang bukai. Enggai ngemai orang mayuh laban enggai ke tu dipeda orang ti enda nemu belalai. Nyamai seduai tu bedua. Seduai tu bela tau deka rap seduai tu. Kenu ko. Nyadi udah meda pengerapit rumah munsuh seduai apan ngaga bekeni ko chara ka ngalah ke rumah nya enti rumah nya rapit. Pulai ngagai bala sida mayuh baru. Nyadi betusi meh seduai tu madahka ulih ga rumah nya. Nadai nyengala ke rapit pia bisi murah nyaga kuta tang ne peda mua kuta nya siti aja. Nyadi enti iya ke nyaga kuta ari ba mua kuta kitai anan niki nya nya. Awak ke nyaga kuta entat ke nyit. Pia deh ko debai lipa enda debai lipa nengah mua kuta laban rumah ke panjai kenu ko sida tu meh iya ga. Panjai mayuh diri ke sida tu. Ooh chukup maya kenu ko sida lalu angkat nitih ke lipa. Betul nae da bai lipa laban orang ke jaga kuta amat bisi menua iko tang lipa ngemai sida iya enda nengah mua kuta. Din sida ter degaga ke lipa derumpang iya tisi berayar sepiak ba nadai orang jaga deh. Enda berupai nya. Kira chukup endur sida iya enselit masuk. Sida lalu masuk lalu tama nengah nya. Kenu ko. Enda nemu meh orang ke jaga kuta. Orang ke jaga kuta tu ba tangga besai sekali dek mua kuta dia endur iya. Nyadi sida tu masuk nengah puting sepiak lalu niki ngagai rumah tangga ke mit din nya ke tiki sida iya. Kenu ko. Ha. Tang niki meh sida nengah nyit nengah setak kenu ko mayuh diri bepuluh iko bala sida tu. Rumah nya panjai kenu ko nyadi tiki sida endang baka ke ngelama tu sida lipa tu laban ke endang amat kering lipa lalu numpu pintu kenu ko nyau bedegum pintu terebai pintu tumpu lipa uhh nyadi orang da bilik enda enda sempat orang ke bilik nya ninga utai te bedarup ke nya baru angkat. Lipa nyudah ngengkah ke duko iya. Lalu bulih pia mega bala ke bukai kenu ko. Nya empai setengah rumah ke ditumpu sida iya. Dia meh orang tadi lalu nemu penatai sida tu. Nyadi dua iko iya ke jaga ba mua kuta ninga utai ke bedegum nya. Angka kumbai seduai nama tak enda engkebut. Agi berandau ba mua kuta dia. Nya nama deh iya meh orang udah angkat magang magang kenu ko. Nyadi sida tu amat bela udah bulih magang pala bisi 30 iko sida terik. Nyadi pia mega rumah nya laban ke panjai sida iya pen lalu nurun ke tanah. Peda sida iya ke nurun ke tanah kenu ko laban orang nyu angkat magang enda entu alah pambiah ke rumah tu panjai. Rumah munsuh ke dalah sida tu enda alah pambiah. Sida iya lalu nurun ke tanah, orang ba rumah nyau begau magang. Nya. Uji enti tunu rumah tadi, tu enda tunu sida iya. Rari sida ke tanah amat beli dua iko ke nyaga kuta ba mua kuta din. Meda orang tak mayuh rari ke tanah, enda nemu nya ke munsuh dua iko tu laban nya ke ari rumah. Iya ke orang nadai niki enggau nya tadi. Seduai telengap merening. Nyadi orang ke rari ke tanah dulu enda jugau lalu udah seduai dilempai ke orang duko berekung. Ha nyadi nyu nambah ke utai ulih orang. Kenu ko cherita orang ke ari rumah nya dek nemu dini ari mabok nya. Endur sida ngalah ke rumah lalu begau nurun ke tanah magang. Nyadi bala sida lipa tu tadi laban bela udah bulih ke enda jugau lalu bebai ngerari kediri magang-magang. Nya nama deh sida iya lalu ngerari kediri bela udah megai pala kediri empu. Rumah ga panjai orang ke laun nemu enti tumu nemu. Enti nengah kuta nya amat enda bulih sida enti dua iko nya manjuk. Laban rumah orang nya panjai. Kenu ko lari sida tadi orang ke ngempu rumah nitih ke baruh tang hari malam ukai kitai tu besedia ke utai kena ngagai bekeni ka nemu. Orang ke rari tau peneka orang ni ko pengelari orang nya. Nyadi sida ke ngagai meda enda ulih enggai ngagai ngasak amat kin enda alah tedipa orang kitai. Nyadi pasal sida iya nikal baru meda munsuh nyu nadai agi. Nyadi nikal sida ke rumah kenu ko nganti hari ke tawas. Nyadi hari tawas sida iya meda ba rumah Puting Mekilik nyau betegaring aja bangkai sebelah ruai bisi iya ke ba bilik mati di bilik pia pintu ke nyau terebai nadai lekat ba pintu nya agi deh nadai lekat dia pintu kenu ko terebai tumpu orang. Nyadi orang ke ba bilik dia sigi mayuh mati ba tengah bilik dia. Ari nya sida iya kenu ko nadai ati ka ngagai munsuh kin laban nyau kelalu tusah ati. meda diri serumah mayuh amat udah mati. Iya ke nyaga kuta pan ditemu sida mati ba mua kuta dia. Enda sida nemu orang ke nurun ari rumah nya ke mantap tadi. Kumbai orang sida dipantap orang lebuh maya ke orang ke datai kia meh nya enda nemu sida iya. Laban sida iya enda meda maya orang mantap utai nurun orang lalu demal ke orang nya. Nya munsuh lalu rari debai lipa. Bulih sida lipa sekali tu. Ari tawas nya tadi sida ba rumah nya kenu ko nadai ngagai bala sida lipa tu. Sida lipa pulai tan naka iya mengerari kediri bela megai pala ngeminching ke ulih tenempu bisi ngemai dua igi bisi ngemai sigi bulih sida iya nadai lebu lalu pulai. Nyadi nyau bisi menua hari. Sida iya udah ngerari kediri ari menua munsuh nya. Kenu ko cherita, nya baru sida iya berani belubah meda munsuh tak nadai nitih. Nadai ga munsuh berani. Pia deh ko. Lipa deh. Nya iya betul laban kitai. Huh. Panjai baka nya perumah sida. Enda meh sida iya tan depupuk kitai baka nya. Pia deh ko Lipa. Nyadi kedudi hari pengila lusa ingat kitai chara beketo betul kena kitai ngalahka musuh kelimpah ari nunu rumah. Enti kitai nengah mua kuta bisi hari manjung orang ke jaga kuta enda jeriah kitai tenda niki ke rumah. Pia deh ko Lipa nya. Nyadi amat betul chara bai ditu unggal igat pia deh ko orang. Nadai nadai puri nadai telih mimit kitai nadai peluh. Ngelaban orang di ba rumah nya taja pa rumah nya panjai. Taja pa enda ambih laban kitai tang mayuh sida iya laba ka angka bisi setengah tubuh sida dia ambih pia deh ko bala nya. Gaga amat sida iya pulai sekali tu kenu ko. Nyadi datai di rumah kenu ko cherita baka nya ga bala sida lipa sida lituk tu tadi. Kenu ko becherita ngagai orang ke semak-semak sida iya. Ngambi ke berita sida tu ngerembai deh datai ba dini-dini menua. Nya. Pia deh ko sida tu tadi. Nyu amat utai tu ke nyadi endang amat munyi ko utai ke disangka sida iya tak enda berasai datai ba rumah sida Sengiang datai ba rumah sida Panjang. Utai tu ke nyadi. Nyadi. Bisi menua tiga kali sida lipa tudah ngayau baka nya. Nadai ga ninga rita orang ke rumah Banjang tauka rumah Sengiang bala sida rumah Umping suba au bala sida rumah Kibong nadai da ninga ngayau agi. Kenu ko cherita. Deh meh sida nya delamun rita kitai. Pia ko. Runding lipa tu nya nya si raja sida udah nadai. Diatu sida ga ninga rita kitai. Suba kitai meh betelengap ninga orang nusi cherita sida iya. Aaa tu bekeni ku sida iya udah ninga rita kitai tu pia deh ko. Jaku lipa berandau enggau bala sida iya dia amat nyunggal. Awak sida iya ninga rita kitai aja ga sekali tu. Iya nyun nadai orang ngemai sida iya. Enda ga kitai malu. Pia deh ko sida ke bukai besaut. Nyadi leka kitai dulu. Sida lipa tu ke nyu gaga amat. Laban ke kenu ko cherita bala rumah munsuh ke dalah sida nya suba rumah ke endang sigi panjai diatu sida agi tusah ati laban bala ke mayuh mati tang taja baka nya kenu ko cherita sida tu sigi ka ngiga dini. Munsuh ari ni penatai iya ke berani ngachau kitai kitu. Pia deh ko tuai rumah sida dia. Tuai rumah sida agi idup kenu ko. Nyadi enda takut tuai rumah nya. Ka ngiga tang diatu empai laban ke agi tusah ati ke sida serumah mayuh udah dibunuh munsuh. Nyadi leka kitai ga ngenang munsuh ke ka begiga ke orang ke udah ngereja ke rumah sida iya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah sida Banjang suba. Ingat kita, iya nya bini Niang Muling. Nyadi kenu ko cherita, bini Niang Muling lalu bisi mimpi betemu enggau Muling baru. Muling lalu bejako enggau iya, Neh, Manyi, anak tua nya udah tau naet karap diatu deh. Anang bangat ngasuh seduai nya diau diri. Peda meh utai ke udah dajar aku ngagai seduai iya suba. Nyadi, pajak ke pengawa nya, nadai utai ke ngasuh seduai iya irau enti seduai iya begulai. Enggai ke nyu bangat delamun rita orang bukai la. Malu seduai iya. Seduai iya enda baka kena tegal enda baka kena kering nya. Ngambi ke menua kita nya angkat agi nadai orang berani ngachau nyu dua iko raja berani. Iya ke bisi dia. Taja pa seduai nya agi nembiak, nadai orang ulih ngelaban nya deh. Padah ngagai seduai iya. Pia deh ko. Muling bejako enggau Manyi dalam mimpi. Nyadi aku nadai ngabas kita agi ngati kediri meh. Udah tau dua iko nya. Pia deh ko. Muling deh bejako. Nya. Nyadi dani Manyi tadi iya lalu. Sinu meh ngenang laki diri empu lama amat nadai betemu tu nyu betemu dalam mimpi sekali utai ke dipadah nyu ngasuh anak iya nya ngayau laban udah dajal iya suba deh kenu ko ari nya enggai enda madah mih amat enggai ke rita sida dia delamun rita orang bukai uhh kenya ko enggai enda ngasuh anak iya nya ngayau lain ga utai dajal orang kelia. Angka nya meh kebuah orang Panggau tu datai nulung kitai laban endang sigi dasuh ngering tauka ngetan ke menua ngambi kena alah lamun rita orang bukai. Nya kebuah. Enti enda nadai kebuah baka nya, kapa ke datai diri ne pia ku kita. Aa bisi tuju iya ke datai nganyung orang ke ngagai menua kitai ke baruh hari kitu. Nyadi kenu ko cherita iya berudah bejaku manyi nadai datai agi nadai nulung ke agi laban nya udah chukup. Nyadi peninga au kira tembu ditu cherita tu laban tu nyau sema iya agi angga meh ukai cherita Muling laban Muling udah pulai pengambih iya bejako enggau Manyi ngasuh anak iya dua iko nya enda tau enda ngangkat kediri ngambi ke sida tampak rita enda alah lamun orang bukai. Ha, pia deh ko Muling bejako enggau Manyi dalam mimpi. Nyadi iya madah tu meh penudi aku betemu enggau kita enggau dek madah ke dek aku nadai datai agi pia ku iya. Nyadi nadai meh Muling tu nadai datai kiak agi lumpung manding tu kira cerita tu pan ambih ditu. Nyadi bekeni meh pengidup Balang enggau Anding Anak Muling tu. Ila kitai aku ngiga cherita tu ba orang ke ngempu cherita angka iya agi bisi tampung ke bukai tang cherita Muling tu udah ambih ulih tembu ka aku engka tusun ke 22 tu. Tu pun enda entu chukup de kenatai ka aku laban iya enggai nyadi ditambah ka aku deh pama engka nya engka nya. Nyadi bekeni sida lipa tu. Ngangkat kediri bekeni sida rita sida enggau munsuh nyila enda kitai nemu laban cherita Muling nyu ambih ke orang ditu. Au nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.